Idi gare kessinna parellu doanna iyaro sempajang duha. Tapi iya idi we ressa namanya juga. Apalagi ko wettu-wettu mappakkui. Degaga wassele menre, ase marakko maneng. Bue, degaga melo jaji, saatnya kita harus melaksanakan salat duha. Illo ri Puang Allah Ta'ala. Apa ko de'na makessing bosie pole riase, de'na makessing cokkoe taneng-tanengnge pole riawa. Cakkarudduki di pasenterang. Cakkarudduki degaga pangelli. Mappammula ele lettu loro, loro lettu araweng, de' mana gaga leppang-leppang makkutana, mage degaga jaji taneng-taneng. Maka sekali lagi, saatnya kita harus selalu bermohon kepada Allah lewat dengan salat duha. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada loddo sendiri. Dia belum ada wenni kapang ya. Sisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Wa qad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala aidan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hadirin wal hadirat yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya mengajak kembali senantiasa manjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh karena pada malam hari ini kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa kesehatan, kekuatan, pertolongan, bahkan hidayah sekalipun, sehingga kita bersama-sama hadir di tempat ini dalam rangka menghadiri peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kehadiran kita semua senantiasa bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan taslim senantiasa kita sampaikan kepada seorang tokoh, seorang pemimpin, baik kawan maupun lawan telah mengakuinya. Seandainya hadir di tengah-tengah kita pada saat ini, di mana ekonomi tidak menentu, hukum kurang terarah, pemimpin kurang dipercaya, perpolitikan semakin seru, pembunuhan terjadi di mana-mana, maka semua ini bisa terselesaikan dengan baik. Tidak lain yang dimaksudkan adalah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sidang, hadirin wa hadirat yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah seorang ulama yang bernama Imam Al-Yafi'i dinukilkan di dalam sebuah kitab yang bernama I'anatut Talibin. Narampe ri lalenna iyaro kitta'e. Makkeda nigi-nigi tau paddeppungeng tau ega. Pada-padanna ri lalenna iye onrongnge, Panitia mengumpulkan banyak orang di tempat ini untuk mengkalingai sejarahna maulidna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, rigau engkana tiwi anre-anre, pada-padanna tello, burasa, Indomie, bahkan air. Makkedai ri lalenna iyaro kitta'e, iyaro to engkae mappaddeppungeng tau ega, ripatoppongngi matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala sibawa tau saleh, nennia ripatamani ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua termasuk yang disebutkan oleh Imam Al-Yafi'i tersebut. Tentu pertanyaannya kemudian adalah, magi saba'na iye matu tauwe ripatoppongngi sibawa tau saleh nennia ripatama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala? Nasaba engka seddi tanra pappojinna lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nasaba bennengnge tennia pappujitta lao ri Nabitta, bennengnge tennia pappujitta lao ri surona Puang Allah Ta'ala, boleh jadi de' to hadere ri lalenna iye onrongnge, nasaba siaga egana jama-jama, risalai jama-jamatta. Natello maddeppungeng ri lalenna onrongnge karena kecintaan kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dengan demikian, makkedani Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Hadis ini diriwayatkan oleh At-Tirmizi. Ada sebahagian pakar hadis mengatakan bahwa hadisnya ini adalah dhaif, tetapi kita tidak menyoalkan apakah itu lemah atau sahih, tetapi ini memberikan dorongan kita untuk selalu mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro saba'na engka seddi Arab Badawi. Jadi, ko makkeda tauwe riolo ri laleng kitta Arab Badawi, berarti seddi Arab pole ri pedesaan, ri kampongnge. Lao magala ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Natanai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, dan itu pertanyaannya sangat singkat. Aga pakkutanana, "Matas sa'ah?" Uppanna kame lino? Tanggala siaga na kame lino? Tau siaga na kame lino? Iyana pakkutanana Arab engkae pole ri pedesaangnge lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Gangkanna makkedai Nabitta, "Manekka iyaro muakkutanang esso kiame? Manekka esso kiame muakkutanang?" Gangkanna makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ko esso kiame muakkutanang, madza a'dadta?" Aga mupassadiangengngi alemu namuakkutanangngi ero esso kiame? Makessiniga sempajammu? Makkedai yewe Ara'e pole ri kampongnge, pedesaangnge, "Ya surona Puang Allah Ta'ala, iyaro sempajakku magai tassiseng-siseng upegau mappettu-pettu. Tewa sempajang lima wettu, tapi massempajang pettu-pettu. Iyarega massempajakka, massempajang tepa wettu." Yang kedua, maga puasamu? Surona Puang Allah Ta'ala, iyaro puasaku ku Ramalangi wapperengi pegau'i. Ko mappuasaka, iyanaritu pammulanna, tengngana, gangka cappu, terakhir. Jadi tellu bawang puasaku, surona Puang Allah Ta'ala. Mo iyaro mega toni. Magi pale makkutanangngi, iyanatu esso kiamat. Gangkanna maga iyaro amala'mu, amala' lainmu? Makkeda, "Surona Puang Allah Ta'ala, iyaro amala' engka upegau, sitongeng-tongenna de' gaga sukku. Iyakiya engkami seddi, surona Puang Allah Ta'ala, makkeda wakkutanangngi esso kiamat, nasaba iya maladde'ka mappuji lao ri idi, surona Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi tau pojika, iyanatu engkaka sibawa tama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Kutanaiki, Bu, lo maneng mupi tama suruga? Mattonga-tonga kaya? Mattonga-tonga. Apa siagani maulu uhadiri, de'pa gaga cau ruwai. De topa gaga cau egi makkunrai hadere. Namaurane mega to, tapi icau tebbe itu makkunrai. Utaneki pemeng idi makkunraie, meloki tama suruga? Tongeng. Magampang makkunrai kalau tama suruga. Asal mupigau'i iye idi makkunrai, insya Allah tamaki ri lalenna suruga, pegi-pegi baba pintu maelo mola. Nomoro seddi, idza shallat khamsaha, narekko iyaro makkunrai massempajang lima wettu. Biasa menang mungkin massempajang lima wettu? Biasa. Jadi narekko engka iyaro makkunrai napegau'i sempajang lima wettue, wa shamat syahraha, napuasanni uleng Ramalang, wa hafizat farjaha, nalitutuini kehormatanna, wa ata'at zaujaha, nennia naturusi lakkainna. Jadi, iyaro idi makkunrai wedding jaji ko sempajang lima wettu, alhamdulillah, syukuruki maraja. Puasata, alhamdulillah, bukan hanya puasa wajib, tetapi termasuk puasa sunnah Senin Kamis. Hampir kita tidak pernah absen alfa melaksanakan puasa tersebut. Kemudian, rialituti kehormatanta, tetapi boleh jadi ada di antara kita, wa ata'at zaujaha, iyanaritu naturusi perintahna lakkai. Iyana kaminang marejjing. Wah, biasa ki mappangewang. Tapi taniami tu bawang idi urane melo iturusi. Namo tu makkunraie lo mato tu engkalinga adanna. Pa biasa kita iyaro ko nasihat perkawinan ri engkalinga, makkunrai tuttu ripanrasai. Makkunrai tuttu ni, ataat, ataat. Tapi sebenarnya lakkaie mega to de melo matturung ko bene. Tetapi perlu dipahami ini makkunraie. Makkeda iyaro kewajibatta idi makkunraie di dalam sebuah buku dua rupa mo bagi pigau. Uppanna iyewe ipegau'i denre iyewe eppae nainappa kita taat kepada suami, makkeda dua bawang. Nomoro seddi, iyanaritu tugasta, kewajibatta makkunraie mattampu. Mattampuki. Jadi dewa di de mattampu. Makkotoparo iyero biasa pattampuki tauwe wajib tu. Nomoro dua, iyanatu memang. Jadi iyaro makkunrai kewajibanna, purani mattampu, pura toni memana, leppe'ni sininna iyaro laingnge tugasna maneng orane. Iyaro mappasusue tugasna ku urane. Makkeda degaga anukku, sappako, sappako degaga. Tapi idi urane aja tasappa taselle beneta. Sappaki. Jadi selain daripada dua ini termasuk kewajiban orane. Misalnya, iyaro oroane, aga iyaro alena masessa, alena mannasu. Pole ko pasae mabbalanca, alena paraki bale. Mannaja tu urane. Jadi ko lisuki matu idi makkunrai matu ko bolata, berhentini massessa. Makkeda abala apa tu? Makkeda de, iye tugasna. Jadi massessa, mannasu, mapparaka bale. Pokokna iya manenna selain daripada dua tugas, itu semua adalah kewajiban daripada laki-laki. Ko mappake tu, wah, ressa apa tu? Maressa tongeng idi urane. Maressa. Jadi, iyana naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ko mulleni iko naseng makkunrai pegau'i iyawe, makkeda Nabitta, "Udkhulil jannah min ayyi babin ma syi'ti." Uttamana ri lalenna suruga, mega baba, mega pintu, iyanaritu mucinnai. Bebas to, loko pole pintu pole maniang, pole manorang, pole orai, pole alau, silakan. masuk dengan persyaratan yang disebutkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin wal hadirat yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabitta Sallallahu Alaihi Wasallam, berdasarkan ayat engkae ubacana i denre, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira." Iyaro Nabitta riutusu ri lebo'na iye tanae, maeloi riakkacueri. Mau dijadikan teladan, mau dicontoh uswatun hasanah. Iyakiya, de'to tu naiya manenna anu engkae napegau Nabitta wajib maneng riakkacueri, de'. Pa engka to makkokkoe loi persis aga napegau Nabitta. Pada-padanna majjanggo. Dapa-dapaki ko ke majjanggo ko. Tenni diwasa. Kira majjanggo. Pa itu janggo tellung rupa. Engka janggo sunnah Nabi. Engka janggo aksesoris. Engka to janggo teroris. Tapi iyaro makessingnge, de' bisa pasilaingengngi iya, de' bisa makkeda iya tegana. Tetapi janggoe engka makkeda sunnah, engka to makkeda wajib. Tetapi loki majjanggo silakan, dapat pahala, de' to male majjanggo, de' to namarigaga. Apa iya pura ucoba-coba loppo tu janggoku, nacairka biniku. Aja na majjanggo. Makkeda tak maga memang naseng. Apalagi ko pura dikellu siminggu, makanya kasi anrasa-rasaki, nakakkaki janggo. Jangan. Loki majjanggo, de' gaga masalah. Janggo pahala memang, memang sunnah Nabi. Sunnah Nabi. Tapi ucoba-coba paloroi janggoku, de' naloccokko. Siaga bawang tuo 17, 17 Agustus. Makkeda kawa, de' nampa. Jadi iya deh, hadirin yang berbahagia. Engka toi iyaro pangkaukenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu wajib iri Nabitta, iyakiya sunnah iri umma'na. Wajib iri Nabitta, tapi sunnah iri umma'na. Aga naseng Nabitta, "Salasun hunna alayya faraidun wa hunna lakum tatawwu'un." Engka tellu gau wajib ri iya ri Nabitta, nennia tellu itu gau sunnah iri umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nomor seddi, al-witru, sempajang witri. Jadi, iyatu sempajang witri e sunnah i ri sesena umma'na, wajib i ri sesena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tapi narekko ripapaolei, iyanatu appalanna angke'na de' bangsa tanre. Kapan dilaksanakan salat witir? Maddupa-rupa engkana makkeda uleng Ramalangi ko puraki mattarawih. Iyakiya iyaro sempajang witri e, idi biasa papolei narekko to purana massempajang issa, de'na magaga ripapole iyaro sempajang witri e minimal satu rakaat. Iniakan usalli sunnatal witri rak'atan lillahi ta'ala. Wakkatta massempajang witri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Wedding mato duang rakang tambah seddi pada sempajang mangaribie. Biasa to iruntu iyaro sempajang witrie tellung rakang sitola-tola. De gaga tahiyana kecuali tahiyat terakhir. Jadi masalah-masalah seperti ini tidak perlu kita pertentangkan, perdebatkan, malah justru meningkat menjadi pertengkaran. Pak, biasa iyaro tena siwangi-wangi. Nah, sebenarnya ke sempajang witri dua rakaat, apa tambah seddi. Iyaro sempajang witri e naseng sirakang. Aja na yang pangi-wangi, bego ni. Pak, iyaro sebenarnya narekko uleng Ramalang. Iyaro sempajang witri tellung rakaat e. Iyaro pasanganna sempajang tarawih patang rakaat langsung. Patang rakaat langsung. Jadi ko massempajang tarawih te patang rakaat, maka dua kata massempajang tarawih patang rakaat. Karena Puang Allah Ta'ala, iyaro sitongeng-tongenna aro rakaat, tapi masing-masing empat-empat, maka pasangannya adalah salat witirnya tiga rakaat langsung. Tetapi sekali lagi, aja na to sipangewa tentang hal itu. Karena semuanya itu dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, salatul duha, Sempajang duha. Jadi, iyaro sempajang duha e wajib ri sesena Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sunnah ri sesena umma'na. Jadi, iyewe sitengeng-tengenna sempajang duha e kaminang makessing ripegau. Degaga de'na sicocok sempajang duha. Pagawe, kepala sekolah, de'na bangsa kessing iyewe sempajang sicocok wettunna. Apalagi idi pappasae, padangkangnge, lebbi mi kessinna. Nasaba idi matoro i wettue. Idi makessing. Apalagi paggare'e. Apalagi pakkajae, pattasie, degaga de'na sicocok. Ipi gare kessinna narekko mello doaki, e Puang, narekko engki dalle'ku ri langie paturungekka Puang. Narekko engki dalle'ku ri tanae passurekka Puang. Narekko engki dalle'ku mabela tapacawe'ika Puang. Ipi gare kessinna parellu doanna iyaro sempajang duha. Tapi iya idi we ressa namanya juga. Apalagi ko wettu-wettu mappakkui. Degaga wassele menre, ase marakko maneng. Bue, degaga melo jaji, saatnya kita harus melaksanakan salat duha. Yello ri Puang Allah Ta'ala. Apa ko de'na makessing bosie pole ri ase, de'na makessing cokkoe taneng-tanengnge pole ri awa. Cakkarudduki di pasentral. Cakkarudduki degaga pangelli. Mappammula ele lettu loro, loro lettu araweng, de' mana gaga leppang-leppang makkutana, mage degaga jaji taneng-taneng. Maka sekali lagi, saatnya kita harus selalu bermohon kepada Allah lewat dengan salat duha. Aga pi naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, wajib ri Nabitta, iyakiya sunnah ri umma'na, iyanatu sempajang tahajud. Jadi, iyaro sempajang tahajud e memang marejjing to ripapole. Nasaba pura pi natinro. Dan itu yang paling afdal, kira-kira jam 1 menjelang subuh kita laksanakan. Nasaba iyaro pammasena Puang Allah Ta'ala, yakkeppa iyaro Puang Allah Ta'ala turungi pole ri langie, iyanatu sekitar jam-jam waktu tahajud. Tetapi perlu dipahami bahwa yang dimaksud Allah turun dari atas ialah rahmatnya diturunkan kepada hambanya. Tania Puang Allah Ta'ala no, berarti ko Puang Allah Ta'ala no, berarti iyaro Puang Allah Ta'ala sipada-padai sibawa sewa-sewa. Na mustahil Puang Allah Ta'ala pada-pada anu ripancajinna. Laisa kamitslihi syai'un. Koni parellu kasi paddoangetta. Engka anakta massikola, engka jama-jamatta, engka hajjatta, engka kebutuhatta, ada keperluan kita, maka angkatlah kedua belah tangan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ripasujudki rupatta lao ri awa, mello ri Puang Allah Ta'ala, aja tello ri padatta rupa tau. Nasaba nigi-nigi tau simata mello ri padanna rupa tau, itu nanti dia akan kecewa. Jadi, ko ki Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta, "Wala takun aisyan lil khalqi fa innahum laisa fi aidi syai'a, tafirru ila Allah, wa dum ala tahajjudi, fa innan nasra ma'a qiyamil lail." Makkeda Nabitta, aja mellau lao ri padammu rupa tau. Manekka to ko padammu rupa tau mellau-mellau? Iyaro padatta rupa tau, pada-pada muaki, dia punya kekurangan, kita juga punya kekurangan. Manekka to ki padatta rupa tau mellau? Tetapi tafirru ilallah, lariko maddeppe lao ri Puammu. Arengngerakko lao ri Puammu. Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala macai narekko engka atanna ri lalenna tassessa siwennie, de naakka limanna napasuju rupanna mellau lao ri alena. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala mempunyai nama Al-Asmaul Husna, 99 nama. Iya manenna iyaro asenna Puang Allah Ta'ala wedding maneng naletei riola untuk mellau lao ri alena. Salah satu di antaranya sifat Asmaul Husna adalah Al-Ghani, iyanaritu Allah Maha Kaya. Itu gare ko ki padatta rupa tau mellau. Mau pejje-pejje ciceki mellau ya. Macawa-cawa mupi tu. Ko wekka dua, maka dikasi. Nagenna na wekka pettellu, ko de nappuru rupanna lekke'na mappuru. Ye ko koki padatta rupa tau. Tapi ko koki Puang Allah Ta'ala mellau, lariki maddeppe lao ri Puang Allah Ta'ala, yengngerangi Puang Allah Ta'ala, insya Allah iyaro Puangnge nengngerang tokki. Fadzkuruni adzkurkum, engngerakka, wengngerang tokko. Yokko makkokkoe wettu caleg. Wettu caleg. Jadi ko iya ti mengngerangngeki, iya tona yengngerang. Maka nasaba Puang Allah Ta'ala makkeda, "Fadzkuruni adzkurkum." Engngerakka, wengngerang tokko. Eko engka iyaro misalnya, bangungngi laletta, napakessingi lorotta, apalagi ke ampallona, tapi ke to ise'na, mengngerang-ngerang, engngerang-ngerang toi. Nasaba de' caui. Allah. Anakka ko de' caui. Ya, ini maksudnya tafirru ilallah. Lari ki maddeppe lao ri Allah Ta'ala. Nasaba nigi-nigi tau maddeppe lao ri puanna sijakka, iyaro puangnge maddeppe lao ri atanna sisikku. Nigi-nigi atanna Puang Allah Ta'ala maddeppe lao ri puanna sisikku, iyaro puangnge maddeppe lao ri atanna sireppa. Nigi-nigi atanna Puang Allah Ta'ala cende-cende, lari-lari kecil mendekat kepada Tuhannya, maka Tuhan itu lari kencang mendekat kepada hambanya. Iyana parellu. Narekko to moto sempajang tahajud, elloki Puang Allah Ta'ala. Magai, fa inna nasra ma'al qiyam. Tafirra wa dum ala tahajjudi. Pannennungi sempajang tahajud. Magi naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, fa inna nasra ma'a qiyamil lail. Karena majeppunna pattulunna Puang Allah Ta'ala sibawa tau ke pannennungengi sempajang tahajudna, apalagi sempajang lima wettunna. Terus kessinna narekko timal kemudian. Itu gara narekko to massempajang, puraki sujud, kemudian kita duduk di antara dua sujud. Sebenarnya kalau kita, sebenarnya iyaro paddoangeng-paddoangeng engka ribaca sibawa madeceng, dianalisa sibawa madeceng, itu juga membuat kita khusyuk untuk melaksanakan perintah Allah dalam hal ini salat. Ketika rekko puraki sujud to tudang, kan melo doaki, engka arua parellau lao ri Puang Allah Ta'ala. Ada delapan permohonan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Yekko maelo irennu-rennu pabbettuanna iyaro sebenarnya, ipakessingiwi iyaro bettuang engkae natampu iyaro paddoangengnge. Inilah sebenarnya yang mengantarkan kita untuk lebih dekat, lebih khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika kita bermohon kepada-Nya. Rabbighfirli, e Puang, addampengekka. Warhamni, tamaseika. Wajburni, sampongekka kekurangangku. Bahkan biasa manekki, engka kekurangangta, tasampongekka, Puang. Warzuqni, e Puang, pakedallekika. Wahdini, e jellokekka laleng patuju. Wa'afini, e tapajjappaka, Puang. Wa'fu anni, nennia taddampengekka, Puang. Iti kessinna makna-makna yang terkandung di dalam salat itu ketika kita bermunajat, bermohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya naseng Nabitta, wajib ri sesena Nabitta, iyakiya sunnah i ri umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam.